Экстремаллӑ спорта пӗрисем хӑватлӑ туйӑмсемшӗн килӗштереҫҫӗ, теприсене вӑл пурнӑҫа хаклама вӗрентет. Иртнӗ канмалли кун Чӑваш Енре скейтбординг енӗпе Раҫҫей Кубокӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Унта 37 ҫамрӑк мала тухассишӗн тупӑшрӗ. Вӗсен йышӗнче чӑвашсем те пулчӗҫ. Чӑваш Енре скейтбордингпа кӑсӑкланакансем ҫулсерен йышлансах пыраҫҫӗ. Ахальтен мар. Спортӑн ҫак тӗсне аталантарма пӗлтӗр Ҫӗнӗ хула микрорайонта ятарласа 1000 тӑваткал метр ытла лаптӑк йышӑнакан ҫӗнӗ скейт-парк уҫрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ пулӑма халалласа ҫав кунах скейтбординг ӑмӑртӑвӗсем те иртнӗччӗ. Ырӑ йӑлана кӑҫал малалла тӑсма шутланӑ. Спорт уявӗ республика ҫыннисене кӑна мар, хӑнасене те пуҫтарчӗ. Ӑмӑртӑва ҫӗршыври тӗрлӗ регионта пурӑнакан 37 спортсмен хутшӑнчӗ. Вӗсен ӑсталӑхӗпе аслисем ҫеҫ мар, ачасем те паллашрӗҫ, тӗрлӗ хусканусем тума хӑнӑхрӗҫ. Дай равновесие, чувствую, как ты на ней прям. Чӑваш Енри скейт-парк федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Кунта спортӑн экстремаллӑ ҫӗнӗ тӗсне аталантарма мӗн кирли йӑлтах пур. Ҫакна Раҫҫейри чи хастар ҫамрӑксем хӑйсен куҫӗпе курса ҫеҫ мар, тӗрлӗ хусканусем туса ӗненчӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх Питӗр каччине Максим Лукичева ҫитекенни пулмарӗ ӑмӑртура. Сӑмах май, Раҫҫей Кубокӗ пилӗк тапхӑрпа иртет. Ҫитес ӑмӑртӑва Королев хулинче йӗркелеме шутлаҫҫӗ. Маларах спортсменсене Тюмень тата Ижевск хулисем йышӑннӑ. Чи вӑйлине тата чи маттуррине вара чӳк уйӑхӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.